le départ. Elle allait me quitter. C'était pour très longtemps. Ah, comme le cœur bat dans ces derniers instants. Les départs du matin font souffrir. On s'éveille, de la nuit plein le cœur, quand l'aurore est vermeille, quand l'azur rajeuni devient rose et lilas. On a les yeux gonflés, on est pâle, on est las. La maison prend un air de deuil, toutes les choses sont tristes, les volets fermés, les portes closes, les fleurs qui vont sécher dans leur vase, les clés que l'on groupe en trousseaux, les sacs qui sont bouclés, les fauteuils bien rangés, le piano solitaire et le petit jardin désormais sans mystère. Je m'assis au salon, dans un coin. J'étais là, morne. Alors, elle vint, charmante, et me parla de résignation, d'espoir et de courage. Je sentais s'amasser mes pleurs comme un orage. J'étouffais. Ses baisers même étaient superflus. Et craignant d'éclater, je ne lui parlais plus. Et je pensais, tout va se couvrir de poussière, tout est clos, plus de jour, le soir plus de lumière. On a roulé les peaux de tigre, où si souvent, devant un beau feuillet, je m'étendais rêvant. Sur son marbre glacé notre thé de vieux sèvres, oublié, dormira longtemps loin de mes lèvres. Et bientôt la pendule, au bruit sec et charmant, abandonnée aussi, se taira brusquement. J'attendais. Le départ est moins dur que l'attente. Je souffrais sourdement. Mon âme haletante avait des soubresauts comme un oiseau blessé. Je ne pouvais encore m'arracher au passé, et mon amour, enfant gâté de l'habitude, s'était mis à trembler devant la solitude. Muet, le dos courbé, la tête dans ma main, je songeais au réveil amer du lendemain. Ah, combien de repas sans gaieté, de soirées sans musique, combien de nuits désespérées. Et je la maudissais, j'étais irrité de l'entendre marcher dans la chambre à côté. Mais l'heure avait sonné. Ce n'était point la peine de troubler nos adieux par une ombre de haine. Et lassé de souffrir, me levant brusquement, je courus l'embrasser avec emportement. Oh, les derniers regards, oh, les dernières fièvres, les pleurs chauds et salés se mêlant sur les lèvres, le cœur qui vous fait mal, les sanglots contenus et les baisers poignants jusqu'alors inconnus. Je ne sais plus combien dura cette torture, mais quand je me trouvai tout seul, quand la voiture disparut tout à coup au coin du boulevard, je suivis le trottoir, distrait et l'œil hagard. Les toits fumaient. Paris commençait sa journée par une éblouissante et fraîche matinée. Mais j'étais étonné, confus, laborieux, et tout froissé de voir les passants si joyeux. Je désirais la nuit profonde, la nuit noire. Tout se transfigurait au fond de ma mémoire, et les clairs souvenirs des beaux jours envolés, qui me semblaient n'avoir jamais été troublés, apparaissaient sans tache à mon âme meurtrie, ainsi qu'aux exilés celui de la patrie.